kaisa belai no set kaham tiprasaroni khanang mani kok jungjalni kok bialni kok bebak barot hakotoni lukurok no sawi khnaranani sep dofani samung tangtutuino ajinani sep tubi pheikya koktuma kok hindi.com nogo tongtutuino online ni bisingtei nung poritongo eba pori paijak henkhe nung koktuma kok ni bisingtei samung khlaimano sip kaisa samung khlai talo 2000 hai nung ajimano eba sip kaini samung khlai talo 4000 nung ajimano eba koktuma kok bai full time engai talo 8000 nung aji manana piaba asamung tangna bagai kaham ke hindi sawi mana nangnai te english bangla kok borokno hindi o translate khlaina bo kereng engna nangnai nung tumungno dofani samung tangtutui ajina musung ke tabun nurok facebook ni bisingtei koktuma kok bai kerengai mano eba whatsapp ni bisingtei bunrok kerengai mano koktuma kok ni whatsapp number engkha 6009364277 nung tumungno samung khlaina musung kha ke tabukno nini biodata rahode biodata marang jangnai paithak ni jora engkha 10 January 2022